Ji̱ Kuɔth ci ni nyɔk cul jɔk kä ŋi̱i̱cdan in te kɔn thi̱n wä kɔn kä cäŋ rɛwdɛ canɛ lipdan kɛ ŋi̱i̱c ɛn wäl diɔ̱kdiɛn. In kut lesson in te kɔn thi̱n in kucɛ guɔk canɛ jɛ liŋ pan ɛn walɛ wä kɔn kä cäŋ rɛwdɛ la Monday. Ruacɛ kɛ kui̱ Hope in Jesus Soon Return. Kɛ luny jɔk Yecu ŋa̱th rɛy lunyä Yecu jɔk kɛ pɛth. Ɛ jɛn wä kɔn rɛy dɛ mɔ. Kä ti ci rɛ ŋut in bi kɔn luäk, cikɛ mëë cɛ kɔn luäk pan kä cäŋ in jol kɛnɛ introduction of lesson 13. Jɛn bi luny jɔk ɔn bɛ kɔn bɛ luäk canɛ lesson mi gɔaa lɔŋ canɛ jɛ liŋ pan ɔ cäŋ bikɛ ben kɛ rik ɛ tɔ in Kuothdan tëëkɛ luaŋ bä kɛ bɛ kɔn gaŋ rɛy rik ni tin bi ben. Kɛ gua̱th ɛmɛ bä dämandan ni David bɛ ciöl kä bɛ welcome kä ciök in tiit kɔn rɛy jukä. Because nɛmɛ lesson in bi kɔn kulɛ wä jɛ kɛ cäŋ lɔŋä rial kɔn ro̱dan kä kɛ jɛ. So mi ti kɛ thiecni gua bɔ bikɛ gɔ̱a̱r piny kiɛ bikɛ car. So di wä thiec kiɛ mi ti kɛ mi bi wä contribute bɔ kiɛ mi bi wä mat rɛy ruacni ti ti guan ŋi̱eec kɛ lesson kiɛ kun a muɔŋ kɛ rɛydiɛn kɛn ruacni Kuɔth ti gɔw ti ya ti kɛ chance kɛ di duɔ̱ɔ̱r di lɛ wä rip thin bɔ di lɛ wä mat thin. Ciök in tit kɔn kɛ wi̱dan ciök mi gɔaa lɔŋ kɛ ba mer nyin kɔn diaal ba kɛ puc jɛ kɔn kɛ nyuuth ciök kɛ 21, bɛth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛn bɛth in ŋuandiɛn. Kɛn gua̱th ɛmɛ canɛ dämandan ni David kä Gambɛlɛ canɛ jɛ welcome kɛ Yiëë Kuɔth kɛ ba kɔn bɛ luäk kä jɛn cäŋ in rɛwdiɛn ɛmɛ. Brother, tɛth lɔcda lɔŋ kɛ ɣöö ci Kuoth i̱ ciöl kä cɛ ji̱ ka̱m pual pua̱ny kɛ ɣöö bi kɔn luäk rɛy jal ɛmɛ ni welcome. Ci lɔcda tɛth. Gɔaa, ci lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ kuäär Kuoth kɛ ɣöö cɛ kɔn nööŋ kä jɛn cäŋ rɛwdɛ nɛmɛ. Go̱r kɔn ɛlɔ̱ŋ bi kɔn Kuoth luɔc liak kɛ ɣöö ci kɔn cäŋ nhiam ci kɔn liŋ kɛ gua̱a̱th ɛ ci wä kä go̱r kɔn ɛ bi kɔn cäŋ rɛwdɛ bi kɔn liŋ. Ya, min ci kɔn, min dee kɔn nyɔk mi liŋ kɔn ce̱tkɛ mëë ci kɔn ŋa̱th kɛ gua̱a̱th rikä ci kɔn jek ni ɣöö bi Kuoth bi nɛɛkɛ bɛ kɛ gaŋ kä cäŋ in kɛɛliɛn. Ni walɛ bi kɔn ŋa̱th kɛ gua̱a̱th lunyä Yecu jɔk kɔn nyɔk mi lat kɔn. Mi ruac kɔn ŋa̱th, ŋa̱th ni ciaŋ. Lat kɔn min dee kɔn nööŋ tɛth lɔaac kɛ gua̱a̱th mi tuɔɔk ni riɛk kɛ jɛ. Ɛ thuɔ̱k gua̱a̱th rikä, gua̱a̱th ben Yecu bä ɛ gua̱a̱th rikä. Ɛ gua̱a̱th rikä mi cual kɛ gua̱a̱th mi bec bec. Ɛŋu bi bɛc kɛ jɛ mɔ? Ci ruac Kuɔth lat kɔn gɔaa kɛ Nyuuth cio̱kä 6 bɛth 16. Go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn kuɛn ɛ min ca gɔ̱r kä ca lat kɔn ɛ ruac Kuɔth min ca gɔ̱r kä Nyuuth cio̱kä 6 bɛth mi 16 in. Min ca gɔ̱r kä bɛth 16 ca kɔn jiök nɛnɛ. Cɛ lar i̱ kä cukɛ pɛm cɔl i̱ pɛn ɛ wi̱cda. Kä tɛɛkɔ nhiam ram min nyuur kɔam kuäärä kɛnɛ waŋ lɔaac ruath dɛɛr. Pan ɛ liaw wä kä ji̱ Kuäär Nhial kɛn piny kɛ kui̱ gɔɔydu min ci kɔn nööŋ kɛ jɛ gua̱a̱th in kɛ cäŋ rɛwdɛ. Luäk nɛy kɛ bakɛ tekɛ li̱eŋ kɛnɛ cop lɔaac kä mɛn diam min dee nɛy ni ŋa̱th. Cäŋ kä dik ti ŋuan cäŋ kä tek thi̱n gua̱a̱th jɔc Kuäär ni Yecu rɛy puɔl. Min ci ruacdu jɛ lat a cuk lɔcda kɛ luaŋ Yiëë kɛ dum gɔaa ci di cu Kuäär ni dit. Amen. Ce̱tkɛ min canɛ liŋ ben Yecu tëëkɛ ti bi tuɔɔk thi̱n. Tha̱a̱ŋ nath bi kɛn ɛ lar ɛ jɛn Kuäär in li̱i̱p nɛyɛ. Mɛn la kuäära kä Kuothda. Duŋni bi tha̱a̱ŋ nath bi kɛn ɛ lar i̱ pɛm pɛn ɛ wi̱i̱da. Bikɛ pɛm bi kɛn kɛ lɛŋ riet ɛmɛ dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ jɛ kɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ko. Mi ŋot kɔn rɛy wa tɛmɛ nɛn kɔn pɛm. Te kɛn gua̱thnikiɛn dɔ̱ŋ dee ra jɛn kɛl kä tin dia cak rɛy wa mi ci rɔɔda wany thilɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ la wi̱i̱ thi̱n. Mi cɛ tuɔɔk thiec ran pɛm ɛn tɛmɛ pɛn i̱ wi̱i̱dɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ te kɔn thi̱n ɛ dee kɔn duŋ car bec bec ko ŋuc cɛ car rɔɔra mi ce̱tkɛn. But ci ruac Kuɔth ɛ lat kɛ gua̱a̱th in bi ben nɛy ni ka̱w ni ri̱t kä dueerkiɛn tin ca ŋut Kuɔth lo̱k kä ca Kuoth lo̱k puɔ̱nydɛ. Ca gua̱a̱th pi̱i̱ni mi do̱raar ca jɛ lo̱k. Cikɛ rɔ wat wat mi la dundiɛn ala min ŋɛɛth kɛnɛ guacɛ kɛ min ci ruac Kuɔth lar i̱ dee guɔ̱ɔ̱r. Kä nɛy ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ bikɛ rom kɛ luk ɛ guic kɛn i̱ wɛŋkiɛn. Mɛn bi kɛn ɛ nɛn kärɔa ɛn waŋ lɔaac kɛnɛ Kuoth duer. Ɛŋa bikɛ jakä lɔrɔ? Ko ŋäc kɔn ɛ Cɛytan ɛ gua̱n mɛɛtdä. Mi ci riɛk mi tuɔɔk, mi wä riɛk tuɔɔk run kɛ ki ben Yecu rɛy puɔrä. Cɛ bi ŋot latdɛ nyin mɛɛdä kɛ ɣöö ɛn ni̱n cɛ na cual thi̱n. Bikɛ ben puɔ̱nydɛ a ba ku nɛni jɛ mɛn ba lat kärɔadɛ. Mɛn ba lat kärɔadɛ ɛ ɣöö bi raan pɛm bɛ kɛ cɔl i̱ pen ni wi̱i̱dɛ. Ca lat kɔn gua̱a̱th mi ce̱tkɛ nɛmɛ wa Cɛy-tan bɛ gaak ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔth gan ciek. Kɛ gua̱a̱th in kɛn Yecu ni jɔɔc bi ti in tɔ̱ bikɛ dhil tuɔɔk bɛ nɛy diaal jakä pal kɛ jɛ. Bɛ nɛy diaal jakä luɔth kɛ jɛ. Bɛ nɛy diaal luɔth kɛ ŋut Kuɔth kä luɔth kɛ Kuoth lɛ dɔ̱ bɛ kɛ puath kä ɣöö bi kɛn pal kɛ buɔ̱m. Duŋni ɣöö nɛy tin la duɔth gan ciek bikɛ ŋot te kɛn kɛ ŋa̱th kɛ ŋuɔ̱t ti la ŋuɔ̱t Kuɔth. Ɣöö gua̱n jiäkni na kɛp kɛ buɔ̱m kiɛ bɛ ŋɛɛny kɛ nɛy tin ci duɔth kɛ ŋa̱th wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n rɛy duɔl ɛ Kuɔth. Ɛ jɛn ca gɔ̱r kä Nyuuth cio̱o̱k 12 bɛth 17. Nɛmɛ bɛ rɔɔdɛ lat kɛ gua̱a̱th in duny Yecu jɔk. Ɛ la ni̱n guurɛ te kɔn thi̱n thi̱n gak kɛ lo̱ŋ kɛ gaat Kuɔth tin juɔp kɛ ŋut Kuɔth kɛnɛ ni̱n Yecu. Ɛ bɛ nɛy diaal bɛ kɛ luäŋ min ca gɔ̱r Nyuuth cio̱o̱k 13 bɛth 15 wä bɛth 17. Bɛ nɛy run ɛn ti ŋuan can kuany nɛy ria̱ŋ ria̱ŋ kɛ kua̱r tin tiɛɛni mɛ tin di̱t. Bä kɛ naŋ kä ɣöö ba jɛ pal kɛ dup ti kɔ̱kiɛn. Duŋni ɣöö duɔth gan ciek bikɛ ŋot ni cuŋ kä kɛ ŋa̱th kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth. Nɛmɛ ɛ kui̱ kɛl min bi rɔɔdɛ lat. Ciɛ jɛn guamɛ kärɔadɛ. Mi wee wä jɔɔc ɛn ɣöö ci Yecu luny jɔk ɛ nyɔk min bi tuɔɔk jɛnɛ. So kä nɛy ti la nɛy Kuɔth ce̱tkɛ mɛn ci kɔn liŋ nɛy ti la nɛy gua̱n jiäkni ci kɛn bi la ni ɣöö ci kuäär a cɛ ben. Ŋɛɛny ci gua̱n jiäkni jɛ tuɔɔk ɣöö ben bɛ gaak kɛ duɔth gan ciek ni kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Ɛ jɛn bi ŋuɔ̱t rɛydiɛn ɔ. Duŋni ɣöö mi wä Yecu wä jɔɔc rɛy puɔ̱rä. Bi nɛy la nɛy Kuɔth ci kɛn bi la ni ɣöö ci kɛn bi läŋ ni pɛmɛ pɛn ɛ wi̱i̱da. Nɛmɛ jiɛn a kɔn a kuɛn kä Isaiah cukɛ 25 bɛth 9. Nɛy Kuɔth diaal tin ca lia̱a̱ Yecu Kritho nhɔk. Isaiah cukɛ 25 bɛth 9 cɛ lar ɣöö nɛnɛ. Ɛn cäŋ mɔ bikɛ wee kɛ thuɔ̱k jɛn ɛ Kuothdan canɛ jɛ, canɛ ŋäth ni jɛ. Kä cɛ kɔn kɛn nɛmɛ ɛ jɛn Kuoth Nhial in canɛ ŋäth a loc kɔn tɛth rɛy kɛnɛdɛ. Kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ nɛmɛ ɛ jɛn Kuothda. Ɛ jɛn ɛ liip nɛ bɛ nɛy kɛn. Nɛmɛ ɛ jɛn Kuäär ni Kuoth ëë cakɛ te liip kädɛ. Bi loc kɔ tɛth kä bikɛ gɔw rɛy kɛnɛdɛ. Ɛn ɛ jɛ liŋ ɛmɔ ce̱tkɛ nɔ guacɛ lɔ̱ŋ kɛnɛ riet in ca lar in nɛ i̱ pɛm yɛn ɛ dööl pɛn wi̱i̱da kä tɛ̈ɛ̈ kɔ nhiam ram in ci nyuur wi̱i̱ kɔam kuäärä kɛnɛ waŋ lɔc ruathdɛ. Nɛmɛ jɛn Kuothda kɛnɛ ɣöö pɛm tɛ̈ɛ̈ kɔ nɛ yɛ di ci kɛn bi cɔl Kuoth in bi jɔɔc nhiamdiɛn. Kɛ ɣöö cikɛ ro̱diɛn kɛn ro̱diɛn kɛ dueerkiɛn bi rum ni kɛn kɛ luk kä bi kɛn cɔl pɛm ba nɛ Kuɔth. Kɛ ɣöö cikɛ te rɛy ŋäthä mi thuɔ̱k kɛ ŋut Kuɔth. Cikɛ maath rɛy lo̱ny pi̱i̱ni tekä min ca gɔ̱r kä Nyuuth cio̱ 21 bɛth 6. Ɛn tɛmɛ bikɛ ro̱diɛn guic nhiamdiɛn kɛnɛ nhiam Kuɔth. Bikɛ rum kɛ luk ɛ guic kɛn rɔ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ min bi tuɔɔk kä kärɔa ɛ ɣöö bi te ni kɛn kɛ ŋa̱th bi kɛn ɛ tɛɛk. Ɛŋu dee kulɛ pen ɣöö bi ɛ Kuoth bi kɛn ɛ liakɔ kä bi kɛn ɛ puɔ̱ny. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Bikɛ kac nhial ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bikɛ Kuoth bi kɛn ɛ liak kä bi kɛn ɛ ka̱m puɔ̱ny. Nɛmɛ ɛ jɛn ca gɔ̱r kä Nyuuth cio̱k 25, kä Isaiah cio̱k 25 kuɔl a bɛth 9. Kɛnɛ Nyuuth cio̱k 15 bɛth 3 kɛnɛ bɛth 4. Ba duɔth gan ciek wa bikɛ rial ɛ ɣɔw kɛ kɛ bikɛ rum kɛ kuääriɛn in cikɛ luɛl min ca gɔ̱r kä Amoth cio̱k 4 bɛth 12. Mi kɔn kuɛn kɔn Amoth cio̱k 4 bɛth 12. Ca kɔn la ruac mi thuɔ̱k ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛn. Bɛth 12 cɛ lat ni ɣöö nɛnɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ rial ɛ ro̱i̱kä lo̱ ji̱ Israel. Kɛ romdun kɛ Kuothdun. Kɛ ɣöö bɛ lɛt kä ti̱ti̱. Pat gua̱n jiäkni bɛ rial ɛ ɣɔw kä kɛ bikɛ bä kä dol kɛ kui̱ köör min ca gɔ̱r kä Nyuuth cio̱k 7 bɛth 12 wä bɛth 14. Gua̱a̱th ɛn ci gua̱n jiäkni nɛɛkɛ naŋ kɛ ɣöö bikɛ wä nyieny kɛ Kuoth wa bi Yecu kɛ däk kɛn diaal. Min ca gɔ̱r kä Nyuuth ciek 19, bɛth 11. Nyuuth ciek in 19diɛn ku la bɛth in 11iɛn. Ca lar ɛ kɛn ɔ cua nhial nɛn cɛ rɔ lɛp. Kɛ nɛn ɛ tëëkɛ jiök tɔrɔk, tëëkɛ jiök tɔrɔk mi bo̱r. Kä ram in köt jɔɔdɛ cual kɛ jɛ ram mi gɔaa kä thuɔ̱k, jɛn la lukɛ kä tɛɛrɛ ko̱r kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Bɛth 12. Ci nyin kɛ kɛ bul maac kä te wi̱cdɛ kɛ kuɔm ni kuäärä ti ŋuan. Kä tëëkɛ ciöt mi ca gɔ̱a̱r jɛ mi thil ram mi ŋäcɛ, ɛ ni jɛn kärɔa. Kä ca jɛ rony kɛ bi̱i̱ mi ca cuath rɛy riɛm kä cual kɛ ciötdɛ ruac Kuɔth. Bɛth 14. Cu rɛm nhial ti ca rony kɛ bi̱i̱ni ti puath puath, ti bo̱o̱r ti gɔw jɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ jiök tɔrɔk ti bo̱o̱r. Kä bä thɛmɛ moth moth raar thokdɛ mi bɛ näk ni döör, kä bɛ kɛ ruac kɛ kɛɛl yiëthä. Kä bɛ kɔaŋ nhiac raar gua̱a̱th nhiecä dɛn wal kɛ ŋɛɛny waŋ lɔaac Kuɔth in leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Nɛmɛ ɛ jɛn in bi tuɔɔk mi Kuäär Yecu jɔɔc romdɛ kɛnɛ nɛy tin gua̱n jiäkni kɛ rol kɛ ɣöö bɛ gaak, bikɛ gaak kɛ Kuäär ni Yecu. Duundɛ ɣöö duɔth gan ciek wa bikɛ rial i̱ ɣɔw kɛ ɣöö bikɛ rom kɛ kuääriɛn. Min ci kɔn kuɛn wän kɛ Amos. Bi Yecu kɛ lor kä bɛ kɛ naŋ nɛy diaal tin ŋa̱th kɛ jɛ. Min ca gɔ̱r kä ciök 19, bɛth 6 ɛ wä kɛ bɛth 8. Ciök 19, bɛth 6 ɛ wä kɛ bɛth 8. Ca lar kä cua jɔw mi ce̱tkɛ jɔw bun nath mi di̱i̱t liŋ. Ce̱tkɛ wä lo̱nyä pi̱i̱ni ti ŋuan kɛnɛ giɛɛr maar in nhial mi di̱i̱t. Wä kɛ i̱ liak ni Kuoth kɛ ɣöö ruec Kuäär ni Kuothdan in leny buɔ̱mdɛ ti diaal. A lɔcdun tɛth kɛ liak ni jɛ kä ka̱m ni jɛ puɔ̱ny kɛ ɣöö ci kuën ruath dɛɛl cop kä ci nyam min kuëënɛ. Ca jɛ nhök ɣöö bɛ rɔ rony kɛ bieyni ti ca tak ɛ gɔaa ti bo̱o̱r kɛ ɣöö bieyni tin ca tak ɛ gɔaa kɛ lät cuŋni nɛɛni ti nyi Kuoth kɛ ley. Gua̱a̱th in bi Yecu Kritho wä jɔɔc puɔ̱ɔ̱rä kɛ luny jɛ jɔk. Bi rɛw teni bikɛ tuɔɔk. Nɛy diaal in ca ŋäth ni min ci gua̱n jiäkni jɛ la̱rkɛ rɛy ri̱cni diaal. Gua̱a̱th in Yecu jɔɔc thi̱n bikɛ läŋ ni pɛm mi tɛth wi̱i̱da kɛ ɣöö mëë lät kɛnɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɣöö bikɛ pal gua̱n jiäkni kä bikɛ na rialikä kɛ ɣöö bikɛ tɛɛr kɛ Kuäär ni Yecu. Duundɛ ɣöö kɛnɛ i̱ diaal tin diɛp kɛn Kuäär Yecu kɛ ɣöö ca ka̱n in ca ŋun riɛm Yecu nhɔk. Ɛ kɛn duɔth gan ciek tin bi tɛɛr kɛ gua̱n jiäkni kɛ jɛn gua̱a̱th tekɛ mi muɔ̱ɔ̱n. Kɛn bikɛ tekɛ ŋa̱th kɛ yuɔm ŋun i̱ Kuɔth kɛnɛ nin Yecu. Kä bikɛ lɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ba ɣɔw rialikä kɛ ɣöö bɛ rum kɛ Kuothdɛ. Mi wä Yecu wä jɔɔc bɛ kɛ naŋ kɛnɛ i̱ diaal tin ŋa̱th kɛn jɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn ŋa̱th in banɛ jek kɛ gua̱a̱th rikä. Riɛk in bi ben mi wä Yecu wä jɔɔc ɛ riɛk nɛɛni ka̱r rɔ dee ri̱t. Kä tɛth lɔaac in bi nɛy diaal in ca Yecu Kritho ŋäth jek kɛ ɣöö bikɛ guut la ti naŋ nikɛ kɛ Kuäär ni Yecu kɛ. A liak tekɛ Kuoth kɛ ɣöö jɛ kɔn kɛn kɛ riɛm Yecu Kritho. Kui̱c mɔ banɛ la ni jɛ ɣöö nɛmɛ ɛ jɛn Kuoth kä jɛn cäŋ mi jɛ ram mi liip ni jɛ ram mi ci ni kɛn. Kui̱c mɔ bakɛ jɛ ka̱m liak kä bi lɔc a tɛɛr i̱ kɛn dɛ. Amen. Pal. Lɛ wä ji̱ Kuäär nhial kɛn piny kɛ kui̱ ŋäth min ci nyuɔth kɔ rɛy Baibul kä rɛy ruac mɛ rɛl. Kɛnɛ tɛn diaal in ci jakä jɔc gua̱di̱n kɛ kui̱ nɛn diaal in ba guɔ̱r gua̱n jiɛŋ. Ruɛk nɛy kɛ bakɛ thok kɛnɛ du min ci nyuɔth kɔ tɛmɛ. Kam nɛy diaal in kan ji̱ liŋ ku ba rɔ rialikä ku bikɛ rum ji̱ rɛy puɔl. Ku ŋäcnɛ ko̱r mi ci thuk kɛ bi tɛr ji̱n cuɔr Yecu Kuäär in di. Amen. Amen, amen. Thank you for that wonderful lesson.